Чехов ихьӡ зху 14-тәи абжьаратә школ аҿы аҵара арҵоит 400-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Сынтәа ҩышықәсоуп ари ашкол аҿы аԥсуа сектор ыҟамижьҭеи. Ашкол анапхгара ражәақәа рыла, сынтәа акыр рҽазыршәеит аԥсуа сектор аартра, аха илҵшәадахеит. Аҭаацәа рхәыҷқәа абызшәа рыздырӡом ҳәа мзызс иҟаҵаны, аурыс сектор ахь инарго иалагеит. Актәи аклассқәа ҳрыҩнысны ахәыҷқәа ҳрацәажәеит, аха зхатәы бызшәа заҳауаз уи изҳәоз шамахамзар иҳақәымшәаӡеит. Актәи акласс ахь инеиз ахәыҷқәа рацәаҩуп, ҳәарада, аха 13-тәи, 14-тәи ашкол аҿы зынӡагьы имааӡеит актәи акласс. Сызлацәажәо уажәы аԥсуа сектор ауп. Мзызс иамоу даараӡа аилкаара уадаҩуп, избан акәзар, даараӡа ишьахәу арҵаҩцәа ыҟоуп урҭ ашколқәа рҿы, алагарҭатә классқәа рҿы. Абарҭ арҵаҩцәа, иҽеим арҵаҩы дыргәамԥхеит азыҳәан имнеиӡеит ҳәа узҳәаӡом. Избан акәзар, даараӡа аԥышәара змоу арҵаҩцәа бзиақәа ыҟоуп арҭ ашколқәа рҿы. Иаҳҳәаргьы, иаҳӡаргьы, зегь раԥхьа иргылоуп ахәыҷқәа аԥсуа школқәа рахь иааиқәогьы абызшәа рзымдырӡакәан иаауеит. Ҵыԥх ишыҟаз ала, ашкол ахь иааиуа ахәыҷқәа, аԥсуа сектор ахь иааиуа ахәыҷқәа, нас 70% инеиҳаны рхатәы бызшәа ԥсыҽны ирдыруеит. Аха зегь акоуп иаарго? Ааи, уи гәырӷьароуп, ганкахьала, уеизгьы-уеизгьы иҟарҵалакгьы аԥсуа сектор ахь аԥсуа классқәа рҿы инаганы еиладыртәоит. Аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа ҳаидгылоит, иара актәи акласс зго арҵаҩцәа роума, абас ҳаимадоуп, аха араҟа проблемас иҟалаз аҭаацәа роуп. Абыржә сынтәа маи азыҳәан ҳаиҳабгьы иҳалҳәеит, абраҟа аҳарзаҳалқәа анаарго, лҳәеит, аҭаацәа, убраҟа шәтәаны, аҭаацәа иахьашәырԥшы, шәрацәажәа, абри аԥсуа бызшәа асектор ахь ииасыртә ахәыҷқәа ҳәа. Ҳаргьы убыс егьыҟаҳҵеит, убраҟа ҳаидтәалан, аҭаацәа аӡәык-ҩыџьак ҳрацәажәеит. Аха убри убыс аҭак ҟарҵеит, убыс рҳәеит, угьы унархьуеит, сара, лҳәеит, аԥсуа бызшәа сҭахызҭгьы, лҳәеит, схәыҷы аԥсуа школ дасҭон, лҳәеит, сара исҭаху аурыс школ ауп, лҳәеит, аурыс школ ахь дсышьҭоит, лҳәеит. Аурыс класс аҿы данҳартәалак, уаагьы аԥсуа бызшәа имҵои, рҳәеит, убри иара изхоит, рҳәеит. Сынтәа даараӡа сгәы цеит абарҭ аҭаацәа, сынтәадагьы ус сымтәаӡацызт. Вот аҭаацәеи сареи убыс ихааны, убыс рхаҿы иҭагаланы, ани, ԥҳәыск сан бахьынӡасылабжьоз ҳлахәы аамҵакакеит лҳәан еиԥш, сара сахьынӡарылабжьоз, аурыс бызшәала, уигьы аурыс бызшәагьы рызҳәондаз, иҳабаргыз зегьы ҳара ҳбызшәоуп ихадоу, аԥхьа ухатәы бызшәоуп ихаданы ибзианы иуҵаша, нас егьырҭ абызшәақәа шаҟа уҭаху. Ишәҳәо башоуп, рҳәеит, ҳара иаҳҭахӡам, убыс иқәдыргылеит, акәаԥ идыргылт, уаҳа акагьы. Иахьазы аҳҭнықалақь аҿы аурыс школқәа 10 ыҟоуп, урҭ рахьтә хәба рҿы акәын аԥсуа секторқәа аартны иахьыҟаз. Сынтәа 14-тәи 13-тәи рышколқәа рҿы аԥсуа секторқәа рзаамыртӡеит, ахәыҷқәа ахьнарымгаз иахырҟьаны. 13-тәи ашкол аҿы аԥсуа сектор класск ауп иҟоу. Уажәы ишыҟоу еиԥш аҭагылазаашьа аныҟала, урҭ ашколқәа рҿгьы аԥсышәала еицәажәо ахәыҷқәа ҟалаӡом. Ҩыџьаҟагьы еидаҳкылт ахәыҷқәа, ҩыџьа-хҩык, аха нас аҭаацәа ари классума рҳәеит, ҩыџьа-хҩык ари ахәыҷқәа ргәы ҿыӷьуеит, еиҿаԥшуеит анырҳәан, убарҭ ахәыҷқәагьы иҭганы иргеит. Ҩыџьа-хҩык рыла асектор аартра алыршахозма? Иалыршахон, хымԥада иҳамоуп ҳара. Ҩыџьа-хҩык иахьҳамазгьы ыҟан, ҩыџьа ыҟазаргьы иааҳартон, хҩык ыҟазаргьы иааҳартон, уи еснагьгьы иара аҵара усбарҭагьы ҳадгылоит, уи азыҳәан иааҳартуеит, аха ирҭахӡам. Иҟоу аҭагылазаашьа алҵразы арҵаҩцәа ирбо мҩак ауп ахәыҷы ашәҟәы дахьҭагало ираион аҿы ашкол иҭаҵара. Школқәак рҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара убас ирацәоуп, ҩ-сменак ҟарымҵар акәымкәа ԥсыхәа рмоуа. Аҩбатәи асмена аҭаацәа рыбжеиҳараҩык ишырзыманшәалам еилкаау усуп. Убри раионла дара ахәыҷы аҭаацәа иахьҭаҩу убрахь инагазар, убри иаҳа еиӷьхазар ҟалап. Аха уажәы ишыҟоу, ауаҩы доусы иара иахьиҭаху ихәыҷы днаиԥхьоит, уигьы нас, ара иҟашәымҵан ҳҳәар, ахәыҷы дааганы дшәыртәа ҳҳәар, нас дара ишиашоу иаҳа иахьеиҳау аҭыԥаҿ ицоит, иаҳа иахьеиҳау аҭыԥаҿ иашуеит. Убригьы апроблемақәагьы убыс иҟақәазгьы ҳазцәырҵхьан. Ари даараӡа ҳалахь еиқәнаҵоит, сара схаҭалагьы, сара сколлегацәагьы абри апроблема ӷәӷәаны иҳамоуп. Доусы иара ихы дазхәыцроуп, џьара ихы авба иҭароуп, еснагь изхароу ҳәа дмыԥшӡакәан. Абри ҳара иаҳхароугьы акы ыҟоума ҳәа убыс ҳанхәыцуа ыҟоуп. Абри аҭагылазаашьа маҷӡак иҳаркәадарц азыҳәан, ҳәарада, аҭаацәа зегьы ахдырра роуны, досу рааигәа-сигәа иҟоу ашколқәа рахь инеир, ҳәарада, иаҳа еиӷьхон аҭагылазаашьа. Аха, ишыжәдыруа еиԥш, аҭаацәа дара иахьырҭаху, дара иахьырзыманшәало, дара иаҳа еиӷьуп ҳәа иахьырыԥхьаӡо, убрахь инарышьҭуеит. Амала, аиаша шәасҳәап, исзеилкаауам сара абри аҭагылазаашьа, избан школк иаҳа иалкааны изрымоу аҭаацәа. Избан акәзар, ҵыԥх ҳара иҳаман алагарҭатә классқәа зегьы-зегьы рҿы акомплекс гәаҭара захьӡу. Уи иаанагоит арҵаҩцәа, алагарҭатә классқәа рҿы арҵаҩцәа зегьы, аурокқәа рҿы инеиуа арҵаҩы, ахәыҷқәа рҿы иҟоу арҵаҩцәа зегьы гәаҳҭон, рдырра ахьынӡаҳараку, рпрофессионализм ҳәа. Ҳара далҳамкааӡеит рҵаҩык, зусура ԥсыҽны издыруа, мамзаргьы иацәаашьо. Ажәытәтәи ашкол аҭаацәа ҳзмырцәажәеит, аха дара рҟынтә иҳаҳаз ҳархәыцит, иагьџьаҳшьеит. Аб атәым милаҭ деиуаны ан даԥсыуазар, ахәыҷқәа аурыс сектор иарҭоит. Иаԥсацәаны ахәыҷы абызшәа изымдыруазар, усҟангьы аурыс сектор ахь диаргоит. Аурыс школқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы ирымаз асааҭқәа сынтәа иацҵоуп. Арҵаҩцәа ирҳәоит абызшәа зҵарц зҭаху ишиҵоу. Ахәыҷқәа зегьы абаҩхатәра рылоуп, рҳәоит арҵаҩцәа. Абасала, ҳахдырра ҳамԥсахыр, аҭаацәа ишаҳзыманшәалоу акәымкәа, ҳахшара рхатәы бызшәала ихәыцуа, рыгәҭыхақәа рҳәо иҟаҳамҵар, ҳнапала рыԥсҭазаара ҳҿаҟәоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.